Pocor kana'. Oh, salah bandar sih, Dicot. Ya. Baba. Ambulan, Don. Don. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Ya, dilocol. Palang kot lopot dulu. Nah, yongke. Iyâ, cukup. Marèna, bâjâ-bâjâ. Ketemu marèn kok molè ghi' ngakan apa bâli polè? Iyâ, Li. Ngadhu labu, ro. Oh, dur. Ini siapa ya, kena? ta' bâdâ anu. Sè kanan rowa bâdâ è bâkto tasè'. Bâ bânnè sampè' loka sokon. Sojilân. Enjâ', ta' loka, enjâ', ta' loka. Anu. Apa? Parem. Oh. Ma' ghun satèyana pusing jâ' ghun PMK nga' jibân. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Dimma yâ, Col, Mas? Oh, sè anu. Sè pagandhèng. Gandhèng. Bârâ' tèmor, Col, bhâreng. Iyâ. Iyâ. Pendhânan tèmbhâng Dukalin. Dimma mennang? Ta' mandhu' emman, coma ngessè. Rèya. Bânnè. Ngonḍu' remmo Mas Yanto, kana'. Ko' ajhelling dhinna' ya, jhuko' ghi' ta' èocol la. Awas, ambulan, ambulan. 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 Aduh, aduh. Awas, ambulan, kok. Oh. Pocor, kana'. Oh, salah bandar sih, Dikot. Ya. Don, Don. Baba. Ambulan, Don. Don. Bandar sih, Dikot, Pak. Jam benaing ya, teman. Sè kamma nèko, Sugil?